Hello everyone, good evening. Ngasi se Banjara market at chatoi ni ko Banjara market si am thina hongba market amani Gurgaon gi sector 58 laiba ko mayam. Ado kamai tawge habado yawdore yawraga ucherak ke mayam duty loraga dum laksalabane. Kitang di thape ko mayam yawragum bane do mayam so soidna chatpiyo sigi mafam se lambi di kitang nungai tia parking budi am phasana lei ko. Si mafam se sida yawre Banjara market ko sida phasana thare ko magi address lo ma ire ko sida. Sida main entry ni sigi fountain sina lupa kya no pibudo 2000 ni ko. Adaki sigi flower base sina 250. Sigi achoba sina 550. Lagi nong mai sida maman hangak tre mayam sumi hangak panne ko mga nong mai sida sum sigi peacock mate manaw sina kya no 450. Adagi sigi Krishna Radha sina lupa lisingam chonga ko. Adai sigi lai sina 700 katani ko adum chawe yam honge aduga wall clock sina 1500 ko choose tawbe ai any nang theli wall clock mayam se 1500 ngatani ko sa theli mayam sa ado khoi cha panung dang theng abani na kano tawe sigi lem sina 700 si sina machu ko e habelek ta bani ko 500 ni ko 250 na manung de lai pot yoli ne ko ngao Dagi si may thana basina 150 $100 eduga si carpet am yole si na 450 oi ko dagi si sina 300 katang pi round carpet sina miinge na ngatang may mo chok pi re dukan mo mang sida antagi sagi yoli bana pi me am sina 500 400 dugo mangak tani ko si di maman hangak dress um phajena na makpani me am ko si wall clock mayam se ko 1500 ngak tani sigi fountain achobi se 3000 pholo bahai sigi macha ganesh ki sina 550 ko flower vase sina 100 rupees ngak tane duga sigi mathaki sina 200 ko nai mayam sidi mama loi makti khangak tre dum aduga sidaina hujik gold color ki se pakhale se per piece ta 50 rupees ni ko si se yam phajai aduga sigi lai asabi se si madoi maman hangak tre adum phajai na sum namak pane adagi sigi statue macha yoli sing se sidagi marakta gi ai amadi laire e aina larak passe sigi sagol sina 700 follow high ko online daga de dum 1500 ka dum pi bani sidagi angang masa set ahom se ai laire e 500 rupees ta ko aduga thenge dum lei bia bale ga hale mayam su choi den chatpiyo ado lambi se nai ta halak pade kitang di safe foi de jungle loi kai wai di tawe ado thank you so much for